तो महाराज भाइयों, हम क्षमा चाहते हैं, हम सब नेता को चाहिए, मैंने गलती किया ऐसा बोल के आप माफ नहीं को, okay? O, mo da main reason, Tipra Motha party ni bisingo je keseng kereng wngmani ukulugo mo da karon, tabuk se saiman bwla. Omoni bagwino Tipra Motha party khwlainairokni bisingo khoroksa tei khoroksani bisingo keseng kereng wngmani mangpili rok kaisa phaimani nukha. Amoni ukulugo chini rwchap kwrwng Kokborok rwchap damnani bisingo rwchap kwrwng Takhuk Gautam Debbarmani swraimung da nang, tabuk se saimanchugo. Bo swraimung rwmani Tiprasarokno phalwi chanairok thapla ma chathu, komorwi thangthu hwnmani. Amoni bagwi de Tipra Motha party bo tabuk keseng kereng wngwi o 2026 bisio komornani naikha. Norok khe tamo wngjakha, bini swraimung da nangjakha, kisa comment khe sajadi. Ang khe bini swraimung bai je Tipra Motha o keseng kereng wngma bai belai no kha pichaui khoroksa chwngjagwi thangsugo. Hwnkhe norok le o mangpili nugwi tamo uansuk kisa comment khe sadi. Tei paithago ani video no norok chajakhai like, subscribe, share khaidi. Mwtwi hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagwi. हमें कोई नेता नहीं चाहिए, सिर्फ हमको देखो। हमको नेता नहीं चाहिए, no khnai ni. Bo neta nangya. Chwngno norok jonosabha rogo nuksi bai se. Nukliya na? No, sir, hai phano Bo simi ang bini thani kaisa no khanana muchungo. हमको सब नेता चाहिए, abo ma sanai bo. हमको सब नेता चाहिए, हमको ये नेता चाहिए, neta ma sanai bo. Social media ni kok bai to borok decision nana kok ya, social media, abo to media ni kok se. Sir, abo. ये तो महाराज भाइयों, हम क्षमा चाहते हैं, हम सब नेता को चाहिए, मैंने गलती किया ऐसा बोल के आप माफ नहीं को। Okay?